Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nekogaš desingja pe. Prenesinela pe ko jekh than deka živinela sine jekh kralji. Kralji kova so normalno vladinela sine sa e manušencar, sine le šukar sostav taro leskere, te vakerav, sluge, manuša kova so i poslušna leske, manuša ka so bičhalela sine ko javera phuvija, te vakerav te ovel sorabotka javere manušencar. Ama odova da kralji džanela pe sine deka poznato sine ko than, deka tano dosta oštro ako nekoj na sine leske poslušno. Kazninela len sine, prenesinela pe. Sar kazninela len sine? Na mudarela len agjaar lokhe manušen, nego prenesinela pes deka ako nekoj na ulo leske poslušno sine kraleske, le sine le odredimo broj džukela, nekoj vakerena deka sine le pandž džukela, kova so sine phanle ko jekh than, hem koj na sine leske poslušno, ov mukhela sine odole manušen andre ko džukela, hem o džukela hana le dži ko meribe manuše. Buten agjaar ni kazningja. Okola kova so na sine leske poslušno, okola kova so mangle te keren leske, te vakerav, nemir ki država, hem slično. Pa agjaar ni prenesinela pes deka sine le jekh sluga, kova so izvršinela sine leskere bukja, hem sine dosta lea paše manuš. Hem nikogaš 30 berš o sluga leste kerela buti, hem leskoro paše manuš tano, nikogaš na grešingja leske. Stalno sine leske poslušno. Sa so vakerela leske sine akava kralji, o sluga sa završinela sine pe bukja ko vreme. Na mangela sine te ovel leske neposlušno. Ednostavno živinela sine les te zadovolinel le. Ama prenesinela pes deka jekh dive, nešto akava kralji naredingja e slugaske te izvršinel. Pa akava sluga sar bistergja pes te izvršinel odova, hem so desingja pes, desingja pes te holjanel leske o kralji but akale slugaske. Bičhalena stražaren pala leste, vikinena akale sluga, koga džana ko sluga vakerena leske o stražarja, vakerela: Holjankergjan le but, ma te anel o Del samo te kazninel tut odolea so lea džanela te kazninel. Vikinena le, prenesinela pes, akava avela dži ko kralji. O kralji vakerela leske: Dali sian svesno deka avdive na sian sine mange poslušno, na izvršingjan adava so vakergjum? Akava vakerela: Oja, vakerela, džanava. Vakerela: Togaš, vakerela, džanea koja tani kazna e manušenge kova so izvršinena adava so me vakerava? Vakerela: Tu najbolje džanea. Vakerela e slugange: Ajde, vakerela, len le, vakerela, hem direktno, vakerela, te frden le, vakerela, ko džukela, o džukela te han le. Akava razočarinela pes but o sluga, ama na vakerela ništo. Vakerela: Tamam, tu sar ka naredine, vakerela, agjaar ine nek ovel. Lena akale manuše, frdena le ko džukela, ama pre te frden le o stražarja ko džukela, akava manuš dikhlja but puti sar o džukela hana javere manušen. Pa zamolingja e stražaren hem vakergja: Dali šaj te mukhen man samo te zamolinav nešto e kralje nakratko? Vakerela: So ka zamoline le? Vakerela: Ka zamolinav le 10 dive samo roko te del ma, te phandel man ko zatvor. Pred te mukhel ma, vakerela, e džukelenge te han ma. Vakerela: Nae te mangel. Vakerela: Samo te zamolinav le. Hajde, vakerela, zamolin le. Gelo ko kralji, vakerela: Sa odole beršenge so služingjum tuke, dali dozvolinea mange barem 10 dive samo te čhive man ko zatvor, pred te čhive man ko akala sluge, ko akala džukela, vakerela, te han ma? Vakerela: Tamam. Bašo 30 berš so sian sine mange poslušno, barem odova šaj te ovozmožinav tuke. Lena le o stražarja, čhivena le akale ko zatvor. Akava koga khuvela ko zatvor, o stražarja tane leskere amala. Hem vakerela e stražarenge: Šaj li, vakerela, kote kotar o dive, samo kratko periodi, koga ka ingaren e džukelenge te han, te mukhen ma me te izvršinav adava, me te ingarav lenge te han? Akala dikhena le, vakerela: Soske akana, so teringja tut akava? Vakerela: Me mangava pred ko meribe te dav len, vakerela, me te han. Hem, vakerela, bar agjaar dola ka han ma man, džanava me parvargjum len, vakerela, hem hale man. Abe, vakerela, na džanava so ka značinel tuke adava, ama ako, vakerela, ajde ka dozvolina tuke, doborom ber džanaja amen akate. Sekova dive ingarena leste, akava lela o mas, e hajbaja, khuvela andre ko džukela, hem dela len e džukelen, hem galinela len e džukelen. Agjaar ine redoja 10 dive. Pala ko 10 dive, o kralji vakerela, ajde, vakerela, nakhlo periodi, frden le, vakerela, ko džukela. Lena le akale. Adala džukela, vakerela pe deka sine specijalna samo adaleske, te izvršinen adaja kazna e kraleskiri koja so te vakerav naredinela. Mukhena le andre ko džukela, o džukela samo so dikhena le akale, upral leste em telona tele, ov galinela le. Sa o manuša čudina pe, so ulo e džukelenge. Ola i tane okola kova so i tane e kraleskere, kova so hane manušen. So ulo akana, so pitomisale taro jekh puti. Akava bešela e džukelencar, o stražerja našti te verunen. So ulo akana? Dobro, vakerena e kraleske agjaar, agjaar, agjaar desinela pe. O kralj vakerela, nae šansa odova. Vakerela, me jakhencar te dikhav, nae te verunav. Vakerela, ava te dikhe. Džala o kralji, dikhela e džukelen. O džukela sarine tele, ov galinela len. Ikalen le, ikalena le. Čhiven javere manuše so tela te kazninen, samo so čhiven, o džukela odma hane manuše. Ajde čhiven le pale, le čhivena pale o džukela tele. Akava galinela len. O kralj vakerela, so i buti, oslobodinena le, ingarena le ko kralji. O kralj vakerela, so kergjan, vakerela, tu e džukelenge, soske na hana tu? Akava i tano, vakerela, čisto čudo. Akala džukela tu džane, vakerela, kozom berš me koristinava len samo te kazninen e manuša, te han len. E, vakerela, ka vakerav tuke so desingja pe. Vakerela, pred tu man, vakerela, te mukhe man ola te han man, me rodingjum tutar nešto. Rodingjum tutar 10 dive te služinav len me e džukelen. Me te dav len te han. Vakerela, oja. E, vakerela, me ko adala 10 dive, vakerela, o džukela dikhle ma, vakerela, em osetingje ma deka me mangava lenge samo šukaripe. Hem me na mangava lenge bilačhipe. Pa vakerela, koga alo vakti te han ma ola man, vakerela, našti hale man. Soske o šukaripe kova so kergjum lenge našti bistergje. Hem vakerela, o šukaripe mlo, ola dirangje mange šukaripe. O džukela kova so i tane ubice, kova so hana manušen, kova so i dresirime adaleske, vakerela, poštongje, vakerela, odova so samo 10 dive služingjum lenge. A so odnesinela pe, vakerela, tuke. 30 berš, vakerela, služingjum tut, na poštongjan odova, vakerela, so nijekh puti na grešingjum tuke. A o džukela, vakerela, samo 10 dive, vakerela, hraningjum len, koga alo, vakerela, te mudaren ma, na mangle, vakerela, te mudaren ma. So značinela, vakerela, ola i tane pomilosna, hem pofer, nego, vakerela, tu sar kralji, kova so jekhe kikseske čhigjan ma, vakerela, te pogubine man. E tegaš prenesinela pe deka o kralji but pouka lelja taro akava sluga, hem naredingje slugange ma te kazninen le, hem plus le te čhiven le sar namesniko ko nesavo than, hem javer puti više na kazninela sine manušen koga leske neposlušna, agjaar ni adale džukelencar. Koja tani pouka taro akava? I pouka tani jasno. But puti tu e manušenge ka kere šukaripe ko životo. But puti ka oven lenge šukar, em sarine ka poštonen tut em ka mangen tut. Baši jekh tikno tlo kiksi kova so ka kere le, ola ka frden tut. Ola ka bistren sa adava šukaripe kova so nekojaš kergjan lenge. Za razlika taro hajvajna, taro džukela, kova so ka kere leske jekh puti, ja te arakhea mačka. Jekh puti ka kere lake šukaripe, jekh puti ka dela te hal, oj više tutar na cidela pe. Koga ka khuve de džukele, koga ka brkine de mačke, oj pale pala tute ka avel. Soske siklili tut deka tu kerea lake šukaripe. Džukela but puti ki istorija pamtinela pe deka spasingje pe gazdan. Sebepi odova, o šukaripe lengoro so kergje. Ali o manuša avdive, za žal, ma očekuj deka sarine ka oven tuke zahvalna. Adaleske jekh tani pouka. Sekoja buti so ka kerela, kerela samo bašo zadovoljstvo Allaheskoro tebareke ve teala, a na baše manušengoro. Ma rode i nagrada baši tlo delo ko manuša. Soske amen prirodno manuša siem asavke, o šukaripe sigate bistraja, a jekh bilačhipe stalno adava, celo amaro životo adava pamtinaja. Akaja tani jekh tikni pouka koja so trebela te la taro akaja tikni slučka. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.